Man RBT jeuet keu saksi gurée. Jeuet, meunyoe seb syarat bak saksi nyan. Nyang peutama gobnyan adil, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng hana bagah beungéh, hana lakukan, hana berkekalan dalam dosa ubit, hana geupeubuet dosa rayeuk. Man RBT na seumayang, meunyoe na seumayang jeuet. Pokok jih kon hana pasék jih. Nyan jeuet pakai, boh RBT boh kon. Wali hana lé meusidroe, kiban cara gurée. Man la waliyalah, fa sultan waliyalah. Ureuëng nyang hana wali, maka sultan wali. Toh sultan, bapak KUA. Nyoe Malaya toh, jaiz. Nah, meunan. Muka Dubai. Pukon. Lé haji nyang taék beuet lom nunggu. Siap. Eri Juanda. Gurée lôn jak bak lé bak Teungku Wali tak apa? Siap. Ya, siap. Lanjutkan. Terima kasih gurée. Info man. Jadi bék salah-salah surah bab nikah nyan. Harus tanyong ilée. Beubeutôi-beutôi sah baru menikah. Teungku lôn galak jeuet keu janda, tapi lôn na inong pakiblah nyan Teungku. Beutôi kadang, beutôi kadang keunoe. Keunoe kajak beutôi. Hawa keu janda tapi droe keu na inong. Beutôi keunoe kajak na kucukôp keu. Pakon beungéh-beungéh. Hana Kak Anissa. Hana. Cuman mayang-mayang ureuëng. Bang Muda, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurée lôn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. CSK gurée. Teungku saya mau nikah. Boleh, tapi nggak ada wali. Boleh nggak diganti wali band? Woi. Ulo-ulo. TikTok yang. Blok, blok, blok yuan. Hana li rok TikTok. Ya, ya melangu-langu lam thu tadi. Man, meuhampa si tablok ji. Sayang tu. Nah, blok ju. Nu blok kali-kali. Engkau teh kata blok sayang tu. Sayang pi pulih hiburan. Bang Isan. Kak, na tanya lom. Kita yang YouTube putar menikah yang bék salah-salah buet menikah yang dalam zina tu. Kok ulo wan memang anak kehiburan wayang si teungoh hék nyang utang dum dan baru kecok legop. Ti jak keunoe ya piôh hék. Tak berat nyang pu wali band. Gurée. Oh na ukuran geukira wali gaib gurée. En jamak kasar sembayang. Ka. Bèk neublok gurèe di beugadang keu nyan gurèe, gurèe. Keureung mané meunyemak siap. Hana seuru meunyoe hana jih gurèe keu nyan, keu tilah lôn blok sanyoe pat reuh lôn buka ilèe. Baca dalam komen. Keureung mané. Bang. Nyan jih nyan. Ada langsung. Mama ka sayang nyoe. Enteuk lah, enteuk tabuka, nyoe aja tabuka. Nyoe nikah tapi terpaksa kiban Teungku. Nyoe zameun, kon zameun Siti Nurbaya, maén nikah, kawin nikah paksa-paksa. Hana lé zameun nyan. Tanyoe meunikah yu, ateueh nama sekufu lanjutkan. Nah, meunan sekufu, orang tua suka, orang tua sayang, cocok, lanjutkan. Hana lé zameun-zameun paksa. Ya, maksud nyang paksa nyang hana sekufu. Meunyoe sekufu, lé ureueng chik wajéb geupaksa geutanyoe aneuk. Contoh, miseue Bang Ihsan ureueng nyang saleh, ureueng na jak beuet misal jih, meucari rezeki nyang haleue. Keudok geupeujodoh ngon sidroe ureueng inong nyang saleh juga, sama cit lagèe makam Bang Ihsan. Ka, nyan payah paksa beuitem, karena nyan sekufu. Nyan makna jih. Jadi hana mandum hanjeuet paksa. Taeu aneuk dara jih peurawan, hana meunikah-meunikah jih, sapeue hana awai. Nyan meunan. Ya kan? Nyan hanjeuet paksa berarti. Nyan payah teupaksa meunan. Muphom kan? Jadi nyang hak paksa aneuk meunikah adalah wali. Bagi soe? Bagi peurawan. Apa hukum boh polisi tidur bak jalan kiban Teungku? Lawét nyoe na polisi tidur ngon hana ka sama. Aneuk miet taiboh polisi tidur meucreung ipeugöt honda, ban keueng bak likot lewat, lagèe tan polisi tidur. Hai, meunyoe buet mengganggu khalayak umum, hareuem huköm jih. Nyan meulinteh hana péng. Nyan na, muphom, ka Cik Sam, bèk rayeuk that, jak khém Cik Sam. Meunyoe wali na lam kawasan, tapi hana tateupat, pat geuéh geukira keu wali gaib. Hai wali lam kawasan. Nyoe makna wali gaib kan nyang peutama ilèe, idéh ka musafah kasar. Musafah kasar. Meusti wali yub bruek. Walaupun hana trok musafah kasar ka hana tateupat seutôt cit. Pat taneuk seutôt wali yub bruek. Bukon Nakira gaéb. Nyan lagèe nyang ka deungoe surah yue kiban. Mak lôn tuan ka geukhém gurèe geudeungoe droeneuh kheun lagu. Hai mak. Meunikah deungon cara video call kiban Teungku, han jeuet. Nyan dalam mazhab Imam Syafi'i han jeuet, nyan brat that geularang ata nyan. Hai Teungku, meuseu boh lolo teubiet, na masalah, masalah. Karena han puas batin ureueng inong. Jadi, ata nyan ubit that han jeuet, pi raya that pi han jeuet. Cuman, meunurot kadar droe teuh geutanyoe. Meunan, meunan. Nggak meunurot kadar droe teuh ju. Ka meunan ciptaan Allah Taala. Jadi, hana payah sibuk tajak drop lintah, tajak cupat keunan. Ka. Teungku, éh na jitamong boh lolo keu dalam rok ureueng inong sehingga wajéb manoe. Ék kadar nyan na, boh lolo. Ék kadar parabola nyan kana. Kana boh lolo teuh kan ka lheueh sunat, kemudian geucok keunoe, kana parabola nyan na. Nyan meunyoe ka jitamong kadar parabola nyan, nyan ka kira zina. Walaupun hana teubiet mani. Ya, kadar parabola. Kana parabola mandum. Na parabola mandum, kan? Na Satria, cingeng, cingeng, Mas BR, cingeng, cingeng. Cingeng, na parabola, ya. Na parabola jih. Lagèe helm jih, tanya. Ha, parabola, ya. Nyan meunyoe ka jitamong dalam farji ureueng inong nyan ka zina, walaupun hana teubiet mani. Meunyoe bak surah geutanyoe pasutri nyang ka lheueh meukawen, nyan wajéb manoe. Ya, boh lolo, ya. Hana, cingeng. Putra ayah na, hana helm nyang droeneuh. Abu Mapea. Teungku, meunyoe gift TikTok taniet keu seudeukah, kiban huköm jih, Abu Mapea? Nyan keuh Abu Mapea ka seuring lôn jaweueb. Ilôn teuntang gift TikTok nyan hana ingin menjawab panjang lebar. Sehingga lôn nyang tanyong kiban huköm gift bak TikTok, hana lôn peugah haleue, hana lôn peugah hareuem. Karena memang teungoh lôn pelajari. Karena seubahagian ureueng dibloe putra-putra ikheun gift-gift nyang na bak TikTok nyoe, kemudian dikirimlah keu ureueng laén. Nah, meunan. Jadi, min haitsu nyan kan mantong na, mantong meunyoe sisi nyan kan mantong jeuet. Bèk lé takalon sisi naf'u bermanfaat. Ya, meunyoe sisi manfaat jih enteuk. Lagèe contoh ideh tabloe budé na manfaat untuk jeuet tamuprang. Kon nyang meunan? Ka, mam sinoe tabloe bunga melati. Kira-kira putra wasah manfaat jih? Ya, jadi lôn teungoh lôn dalami kiban huköm gift nyan, sehingga lôn, Abu Mapea han lôn teujeuet peugah hareuem, han teujeuet peugah peuhaleue. Dan hantom neukadeungoe, hantom neudeungoe, awak nyoe pih hantom deungoe lôn peuhaleue gift nyan. Dan hantom deungoe pih lôn awak nyoe lôn peuhareuem gift nyan. Karena memang lôn mantong lôn dong bak teungoh-teungoh antara halal dan haram. Han teujeuet lôn vonis nyan haleue, han teujeuet lôn vonis nyan hareuem. Meunan Abu Mapea nyang ka sering lôn peugah-peugah bak ureueng nyoe. Cuma enteuk cit tacuba-cuba tanyong lom bak gurèe-gurèe nyang laén, kiban meuseujih enteuk baru tasampaikan kepada khalayak ramai, supaya geutanyoe pun nyang na kirém-kirém gift lé ureueng nyoe bermanfaat. Ya, ban. Oh, kadang niet awak nyoe sebagai hadiah apresiasi awak nyoe kepada kreator streaming, nyoe keu ka laén lom. Meunyoe tagift ureueng inong pun hareuem Teungku, nyan teuka pasti lé. Nyan hareuem, hareuem kon min haitsu gift, hareuem min haitsu i'anah maksiat. Nyoe peureulèe penjelasan. Ka.